Gotiganere Brand Agnes-Sena igo tokomerana nomoriki oito Ndemo Stephen oyio ogotomanyia buna omobunge korwa ase ebunge ya Bomachoge Chache Alpha Miruka nigo atebire buna iga atigarete egetii ase okorigia ekerogo kiobojumbe naende ase entunde ya kabere korwa ase ensemo eyio nigo chingaki echi anyareka agoteba buna nachie koenekia nkobaikerania ere amange amenye bensemo eyio Nonya nabo tarabeke ase oboasi ore ekiama agochia gotenena kerokio ase obojumbe, magega y'ogotenena ekiama kia NC ase obochori bwaye torogoti orwo ase enchera y'oboikeranu. Bwana asifiwe sana. Omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isano na ibere nigo Alpha Miruka abete omojumbe omochore o Bomachoge Chache ase obonge bwe chikura goetera ekiama kia Kenya National Congress, KNC. Emiaka ene buna omojumbe nigo bono agosaba gosirwa chikura, erio koba omojumbe bw'orogongo orwo ase entunda ya kabere. Natebirie machogu iga buna ikaransi ta, Ngokobwate ase tore obogabana, obogabana amange tware koa, lakini bono twamoire koa mange boseneta tobwate obogabana, lakini namoinyoiri for the ten years egovernment ya bosongo yabeire eserekari. Inche ting'anchete go criticize banto naende tari korama onde. Amaene a Nyasaye nonya ne chibasari nkorwa chigokwanwa ne chi'omochumbe gose ne chi'ecounty? Echi'omochumbe. Ng'omotore gaki? Miruka nachengerete aria onsi amaya akorire ase ebunge eyio, naria ataraikerani, nigo agoteba aranyaikeranie, aise koegwa ribaga ria kabere. Ndire ntaraikerani, of course, nonya namaboko ane areng'aine gaki, lakini mokong'a naende, nabo nkokora ki? Nabo ngoikerana. If we sit down na Maangi omo DG oyo buna are iga togambe nere buya na omogabana oria incoming, we will make a lot of change. Bono nigo aregetie ababwatani b'ekiama kia UDA ime ya Gusii, abwo ase akere goka omokonyi bw'omorai bw'ense William Samoei Ruto koba omorai bw'ense o gatano. Harambee! UDA! Kazi ni kazi! Echi chi three principles chire igoro aria, e president okorokwa Uhuru, Raila oyio tokoroka baba bono, na Ruto. Omonto bwe komochia gokora ng'a ngo exist ore, ogokoa amato, ase Ruto. Amaene, torae eserekari y'omosacha oria ng'a nere president, the fifth president of the Republic of Kenya. Omochakate kobioka? Ng'a nonde omochumbe, Mange omosenator, oria omogavana, na Ruto omopresident, gaki tomise ebinto seita? Tiga tobobwate sie. Ginkoripoterete ase Nikia Ndizi TV, erieta riane Ndemo Steven.